Sentido di irresponsabilidad loke ta tumando luga pa loke ta trata gobernacion. Nos ta tume como algo cu ta mas normal cu un di shete minister ainda no ta wordo nombra. Den e caso aki ta di un cartera hopi pisa y cu naturalmente tin e peso tambe necesario cerca dje, caminda bo ta mira cu di diferente inquietudnan ta tumando luga na e momentonan aki. Bo ta bira problemanan cu tin na WEB, director di WEB cu ta awor aki nan ta bishita prome minister tambe pa mustra su inquietud pa loke ta tumando luga. Bo ta mira kico ta tumando luga pa loke ta trata infrastructura den su totalidad, problematica cu hotel na San Nicolas. Bo ta mira riba otro terenonan pa loke ta trata utilidad den su totalidad, prijs, etc. Y naturalmente loke ta trata den caso aki perforacion awor aki nan di petroleo cu ta tumando luga. Tur cu ta cay bou di un cartera asina importante cu na momentonan aki practicamente ta hostage den e forma cu prome minister, den caso cu señor Eman, ta atendiendo cu su gabinete y e formacion di e di shete minister pa su gabinete. Esaki ta muestra claramente, nos a mustra e hecho caba awe, señor de Meza ta bayendo corte pa bay busca su derecho, pero e ta un indicacion hopi fuerte asina cu bo tin un prome minister cu ta e formador, of un formador di gobierno, a laga señor de Meza cay manera patia berde, paso den caso aki si bo tin confiansa den señor de Meza y bo ta sigur di informacion cu bo minister, bo futuro minister ta dunando bo compañero di partido cu bo a propone como minister y cu esun cu ta propone na momentonan aki, si bo tin confiansa den su persona, bo lo bay na gobernador di Aruba, bisa gobernador: "Esaki ta mi minister y mi sa cu ta cumpli cu screening y mi kier pa gobernador hurament'e como minister." Claramente, señor Eman no tin confiansa den loke señor de Meza ta bisando. Señor de Meza tambe busca o no por haña confiansa di señor Eman pasobra ta bou di presion, mi ta kere tambe di dos formador e tempo ey cu ta señora Gerlin Cruz. Y nos ta mira un biaha mas atrobe cu bo tin un gobernacion cu ta completamente hostage. Tur hende para un rato, un banda ta comiendo popcorn, no sa kico ta pasando, pero gobernacion en todo caso no ta hayando su atencion, no ta su prioridad y bo tin un señor de Meza cu pasobra no por atencion y no por haya confiansa di parti di su mes partido, di su lider di partido cu awe ta prome minister di pais Aruba, ta hayando tambe corte, caminda cu bo ta bay trece atrobe e diferencia cu si tin den trias politica cu ta atende na nivel ehecutivo, na nivel parlamentario, na nivel di corte, separa for di otro. Awor cu bo ta busca corte pa duna un argumento pa abo por bira minister, mientras cu e prome minister mes no durf den caso aki di pone su mes pa dilanti.